Sega ni guilecava rawa na ka mo kila. Nodaru a lasa voli siti mai Tinikoso wale tu ga. Se cava me a siti noqu cala, tukuna mai vei au meu kila. Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Bula vinaka ragone ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Ai, Vukelulu. Na vakadromusiga kei na dredre ga mo cei. Dina. Keitou a veitamani tiko mai na noa. So, vaka mo kila. Dredre tale, dredre tale. Ia, tamani tu na veivakamarautaki na porokaramu e kauta ga mai na nomuni a sala ni kakaburaki na Viti FM. Right. Baleta meda dau veidredrevaki. Dredrevaki. Da veimarautaki. Oh, ni suka na cakacaka. E so era vosataki tu vua na nodra boso. E so beka e cava, era ququ pusi mai vale cakacaka. E ni bera ni tomani ya, o yau Mika Qalobula. E, qo de Misi Kakaya. Ai, Samuel Turaga Tani, e? Rairai vinaka vei au na nomu cavuta na yacana. Ai, Samuel Turaga Tani. Sa io, keitou sa veitomani tale tiko nikua me lai yacova na 7 na kaloko. Qori. Ena yakavi vinaka nikua keitou marautaka na noda veisemati. Loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, motoka vakaitaukei se motoka saumi. Io. Keitou sa vagolea na vakanuinui vinaka. Vei keitou na liga ni veiqaravi, kemuni na wekada, keitou sega ni dau guilecavi kemuni. Qarauna na curu, dau sema tu mai vei keitou na veiyakavi kece sara. Donu vinaka. Vakabibi na aua oqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Dua ga na aua, 6 ki na 7. Right. E dau gauna tu ni veidredrevaki. Donu vinaka. Mai vei kemuni ki vei keitou, vei kemuni na traffic totolo ni gaunisala. Right. Kemuni na traffic totolo ni vaivo. Right. E vakacava tu na traffic e tolo ni vaivo? Ko e so ra dau muria. Vakamacalataka mada me matata. Kila sa dau tiko na wamuqa, e dau tiko so na gaunisala tatakoso ko dau tu kina tolo ni vaivo. Ni kakua ni muri kina. Baleta au sa muri oti na vanua ya. Oi. Au rere sara. Oso. O cava qori? Ia, vakanuinui vinaka tale vei kemuni ena yakavi vinaka nikua. Ia. Levu na veiqito e so e qaravi ena siga edaidai. Ia. Nodra qito sotasota na luveda. Qori. Era sa kila na ivakatagedegede era sa yaco kina. Ia. O cei sa qaqa. Ia. So na qito mai na siga ni mataka. Keitou sa vagolea tale na vakanuinui vinaka levu. Sa suka tu ga na zone. Ia. Levu na zone era sa suka tu, ra vakarorogo tiko mai na Viti FM. Keitou vakabula tiko yani vei kemuni. Niki, loma ni JM229, vata laki na vei TJ, right, LM41, vata laki na vei Samuel Turaga Tani. Oi, dami tiko koya. Oi, io. Au tu qo. Macawa lekaleka, io mai. Au vakabula tu ga vei kemuni kece na sema tiko mai live stream ni Viti FM. Right. E? Vakabula tu ga vei kemuni na sema tiko mai loma ni qara. E, cava qori? Na domo i Samu, vaka ga e vosa tu dua na tamata. Isa. E, u tamata. Ia, vei kemudou na wekada taucoko sema tiko mai na noda veivalikoro, marama tina. Qori. Tiko beka na ivakayakavi. Qori. Ni bula vinaka tale ga na noda ni veitokani voli mai vanua tani. So ra kabani tu na gauna qo. Donu. Donu. Keitou vakabula tale vei kemuni, blast mada na retio i ra qori. Sega. Dou vakabula tale vei kemuni. Na vuni ni uganda me tiko Samu. O kada, o kada, so na marama tina, e? Io. So na marama tina ra fositaki me ra vasaqa. Vasaqa ra tolo. Sega, cegu na vasaqa, io, dredre mada na. Dredre mada. Baleta na siga taucoko nikua sa levu na nomu osooso ni vakasama. Osooso ni vakasama. Levu na nomu savasava. Qori. Levu na nomu vakarautaka na veika eso e vale. Qori. Dabe mada, vakarorogo mada na Dredre Ga Mo Cegu. Sa, ora na, ora na. E dau dua tu na iwali ni noda rarawa, ni veika eso da lako curuma e dredre beka na loma ni dua na siga. Io. Meda dau bau dredre mada. Io. E? Io, so. Io. Ni ra dredre oti, ni ra cudru, cudru tu mai ra dredre. Io. Nona dredre, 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 ni oti na dredre ya. Io. Qai dau lesu tale mai na cudru ya. Io. O, e? Pastor ga qori, vakota. Io. Matai. Io. Plastataka na cudru ya. Plastataka me kabi tu vaqo, virita. Kemudrau dau veicudruvi? Vata kei Jimmy Am. E sega ni dua e vuravura. E sega ni dua e vuravura qo, dou vaqo tu. E sega ni dua e vuravura. Me galala mai na veicudruvi. O tu o cei? O tu Mike. Baleta. E sega ni dua e vuravura qo, baleta o keda sega ni perfect, e? Qori. E kevaka e dua na perfume na sega. Baleta o keda. Au se vakabaka. Baleta o keda sega ni perfume. E, ko na mataqali vo ya, meda dau veitalanoataka, baleta o keda eda duidui. Right. Eda tiko na ga na duidui vei keda, so na gauna eda na veicudruvi. Ia, meda kila ga na iwali ni noda cudru. Right. Meda control-taka, meda maroroya kina na noda vuvale. Dua na iwali ni cudru vinaka ko iko cakava na siga ya, vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu, e? Io. Me tukuna o koya, ni sa varau tu me ratou lotu. Io, sa dina. Na lotu ni matavuvale na Kakae family. Io. Ena 6 na kaloko. Io. Ena veiyakavi. Io. Qai tukuna o koya, e cegu na lotu. Sa dina. Eratou vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu. Liu mada ke keitou sa tu vaqo, neitou dau namaka. Io, io, io. Na gamo cegu ena veiyakavi. Io. Keitou sa, siga ya keitou sa vaqo, au tou dredre mada gamo cegu. Keitou sa vitu. Tou qai lutu na vitu. Io. Ia au sa vaqo, tou vosota. Io. Me tou marau mada. Sega, au tiki no, ouch. Oi. O Mike vata kei au, au sa qai vaqo vei Demesi Kakai ni siga. Ni sa cegu na nomudou lotu, dou vakarorogo mai na Dredre Ga Mo Cegu, dou qaravi keitou mai. Ia, vakavinavinaka vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Dua mada noda cegu lekaleka. Awa, kua ni cegu. E cava? Sa lako tu ga, lako tu ga. Dua mada noda cegu lekaleka, da qai veitomani tale ena dua na gauna lekaleka mai qo.